Tere hommikust, head kolleegid ja külaline! Alustame Riigikogu täiskogu 8. istungjärgu 7. töönädala neljapäevase istungiga. Aga kõigepealt mul on hea meel õnnitleda Hardi Volmerit, kellel on täna sünnipäev. Palju õnne! Ja nüüd läheksime eelnõude ja arupärimiste üleandmise juurde. Jaak Madison, palun. Tere hommikust, hea Riigikogu aseesimees, head kolleegid. Annan üle Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni liikmete poolt arupärimise tervise tööminister proua Riina Sikkutile teemaks haruapteekide olukorrast. Teatavasti 29. oktoobril sulgesid 55 haruapteeki pooleks päevaks uksed juhtimaks tähelepanu, et alates 9. juunist järgmisel aastal tuleb need lähtuvalt kehtivast ravimiseadusest sulgeda. Ja kuna selle probleemiga on tõstatunud väga palju küsimusi, täpsemalt 6 küsimust, näiteks kuna kehtiv seadus pole võimaldunud hulgimüüjatel 5 aasta jooksul haruapteekid üldapteekideks ümber kujundada, nagu ka eelpool mainitud seaduseelnõu seletuskirjas viidati. Kui mitu hulgimüüjatele kuuluvat haruapteeki on pärast seaduse muudatusi suudetud üldapteekiks muuta? Samuti millistel põhjustel on Sotsiaalministeerium keeldunud toonast seadust parandamast? Kas minister leiab, et ravimite kättesaaduse vähendamine võib olla mäng inimeste tervisega? Samuti kas ministeerium on tellinud või koostunud analüüsi, mis toimub linnades apteekiteenuse kättesaadusega pärast haruapteekide sulgemist? Ja samuti, kuidas suhtuvad haruapteekide sulgemisse kohalikud omavalitsused, kes korraldavad ühistransporti? Ja samuti, kas on seda arutatud küsimust eakate ja puuetega inimeste organisatsioonidega? Aitäh! Olen Riigikogu juhatus nimel vastu võtnud ühe arupärimise. Riigikogu juhatus otsustab selle edasise menetlemise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Kohaloleku kontroll, palun. Kohal on 73, Riigikogu liiget puudub 28. Läheme neljapäevase 8. novembri päevakorra juurde. Päevakorras on 2 punkti. Esimene neist on siis Eesti Vabaerakonna fraktsiooni algatatud puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seaduse muutmisseaduse eelnõu 663 SE esimene lugemine. Palun ettekandjaks Riigikogu kõnetooli Riigikogu liikme Monika Haukanõmme. Tänan, härra juhataja, head rahvasaadikud. Enne suurt suve, 13. juunil, seisin ma siin samas puldis teie ees Vabaerakonna algatatud puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seaduse muutmise seaduse eelnõu ettepanekuga, mis kannab tänaseks numbrit 663 SE. See eelnõu on oma kujult ja sisult lakooniline ja lihtne. Koosneb ta ainult ühest sisuparagrafist. Ja selle eesmärk on suurendada puuetega laste toetusi määrani, mis vastaks puudest tulenevatele tegelikele lisakulutustele, nagu on toodud soovitusena välja ka ÜRO puuetega inimeste õiguste konventsiooni variraportis. Millest ma räägin siis? Kui eelnõu saab teie toetuse siin saalis, siis tõuseb keskmise ja raske puudega lapse sotsiaaltoetus kahekordseks ning sügava puudega lapse toetus suureneks kolmekordseks, võrreldes tänase seisuga. Kuna puuetega laste toetust ei ole tõstetud 2006. aastast saadik,
ehk tervelt 12 aastat, siis pole antud hetkel ka mõtet teha niinimetatud näilikku tõstmist minimaalsete summadega mängides, vaid tõsta neid juba märgatavalt ja oluliselt. Olgu siin kohal toodud, et me ju ei soovi lihtsalt tõsta toetusi rahalises mõttes. See pole selle eelnõu otsene eesmärk. Toetuse tõstmine on tegelikult ainult vahend soovitud eesmärgi saavutamiseks, milleks on aidata puudega lapsi kasvatavatel peredel paremini toime tulla tihti väga keerulistes, psühholoogilistes, aga ka majanduslikes olukordades. Puudega lapse sünd perre või puude tekkimine hilisemas eluetapis on alati ootamatu. Mitte ükski inimene ei ole selleks valmis, ega valmistunud, ega kogunud selleks ka väikest tagavara igaks juhuks. Ning paratamatult on vajagi igal vanemal sellega toimetulekuks abi ja toetust. Isegi sellistel juhtudel, kui tihti peale seda abi küsida ei oska või ei taha või ei julge. Seega pole meie eelnõu eesmärk laiem eesmärk. On meie eelnõu laiem ja tegelik eesmärk anda puudega laste vanematele selge sõnum, et riik väärtustab nende panust ja hoolt, märkab neid, ulatab abikäe, et neil oleks natukenegi lihtsam teha kõike seda, mida neil toodatakse. Et tulevikus lapse kasvades oleks tagatud nende parem toimetulek, oleks tagatud sotsiaalne hakkama saamine ja millega kindlasti peab arvestama, et selle tõttu oleks neil võimalik toime tulla oma igapäeva elus võrdselt teiste lastega, nii palju kui see on vähegi võimalik. Samuti soodustab puudest tingitud lisakulude osaline õppimine või lisakulude hüvitamine puudega lapse õppimist ja töötamist ning aitab täita ka abivajava lapse rehabilitatsiooni plaanis püstitatud eesmärke. Aga eelnõust nüüd lähemalt. Eelnõu koosneb kahest paragrahvist. Eelnõu paragrahv 1. Ühega soovime me siis muuta puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seaduse paragrahvi 6 lõiget 5 punkti 1 ja 2 nii, et esiteks keskmise puudega lapse toetus hakkab olema 69 euro ja 0,4 euro sendi asemel 138 eurot ja 8 senti. Ehk tõuseb 270%-lt sotsiaaltoetuse määralt 540%-le. Raske puudega lapse toetus tõuseks praeguselt 80 eurolt ja 55 euro sendilt 161 eurole ja 10 euro sendile. Ning sügava puudega lapse toetus 80 eurolt ja 55 euro sendilt 241 eurole ja 65 sendile. Need tõusud on seotud sotsiaaltoetuse määradega. See tundub keeruline ja kohati jääbki arusaamatuks, miks toimub mäng mingite protsentide ümber. Ehk siis täpsemalt sotsiaaltoetuse määra protsentidega, mitte konkreetselt ja ümmardatud summadest rääkides. Olgu siin kohal öeldud, et 1999. aastal, kui puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seadus vastu võeti, seoti toetused sotsiaaltoetuse määraga, mille kinnitab Riigikogu igal aastal riigi eelarvega. Ja ilmselt oli seaduse loojatel ka hea tahe ja lootus, et sotsiaaltoetuse määra ka tõstetakse riigi eelarvete menetlemise käigus. Täna me aga teame, et see päriselt niimoodi ei ole läinud, sest sotsiaaltoetuse määra ei ole riigi eelarves kordagi tõstetud alates 2006. aastast. 2006. aastal oli see summa 400 krooni ja pärast eurole üleminekut ümardatigi üheks sotsiaaltoetuse määra suuruseks 25 eurot ja 57 euro senti. Ja siit tulevadki siis need komakohad, ehk siis eurosendid. Seega
2018. aastal on sotsiaaltoetuse määr endiselt 25 eurot ja 57 eurosenti. Millest tulenevalt on ka samamoodi jäänud püsima sellest ajast sotsiaaltoetuste suurused ja seal hulgas siis puudega lapse toetus, mis on vastavalt 270% sotsiaaltoetuse määrast ja raske ja sügava puudega lapsed puhul 315% sotsiaaltoetuse määrast. Ennetamaks teie loogilisi küsimusi, aga miks te siis ei teinud ettepanekut muuta sotsiaaltoetuse määra riigieelarves? Oleks ju väga loogiline, millega me tõstaksime automaatselt ka puudega lapse toetust. Väga loogiline. Ja ma küsiks seda küsimust ka ise väga hea meelega, kui seda oleks võimalik. Et miks me asusime mängima protsentidega? Aga me kaalusime seda väga tõsiselt, et sotsiaaltoetuse määra tõsta. Aga siin on see mure, et sotsiaaltoetuse määraga ei ole seotud ainult puuetega laste sotsiaaltoetus. Sellega on seotud veel terve rida erinevaid sotsiaaltoetusi. Ma nimetan mõned. Puudega tööealise inimese toetus, puudega eaka, ehk vanaduspensioni ealise inimese toetus, puudega vanema toetus, õppetoetus puudega õppurile, täiendkoolitustoetus puuetega inimestele ja nii edasi. Ehk tegelikult me ei soovinud tõsta kõiki sotsiaaltoetusi, mis on sätestatud puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seadusega, vaid konkreetselt kõige valusamat kohta, ehk siis puuetega laste sotsiaaltoetust. Sest vahepeal näiteks puudega tööealise inimese toetused on ja süsteemid on juba ka oluliselt muutunud. Muidugi, ideaalis me näeme, et toetused võiksidki olla tulevikus sotsiaaltoetuse määradest lahti seotud ja tehtud ümmarguseks ja arusaadavaks. Et me ja oleksid omava ja oleksid siis ka seotud selle niinimetatud indekseerimisega. Et ei juhtuks olukorda, kus me unustame ühe toetuse 12 aastaks ühele ja samale tasemele. Eelnõu teise paragrahviga me lihtsalt sätestame eelnõu jõustumise tähtaja, mis oleks 2019. aasta riigieelarve seadusega samal ajal. Selgitan järgnevalt, miks ja mis on põhjused meie eelnõu esitamisel. Miks me seda tegime? Kui 1999. aastal võeti vastu puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seadus, siis oli seatud sellele üllas eesmärk. Puudega kaasnevate lisakulude osaline kompenseerimine ning puuetega inimeste iseseisva toimetuleku, sotsiaalse integratsiooni ja võrdsete võimaluste toetamine ning õppimise ja töötamise soodustamine. Ja seda kõike siis, nagu ma ütlesin, lisakulude osalise hüvitamise kaudu. Lisaks täpsustab seadus, et puudega lapse toetust makstakse igakuiselt keskmise, raske ja sügava puudega lapsele puudest tingitud lisakulude hüvitamiseks ja rehabilitatsiooni plaanis ette nähtud tegevusteks. Ehk siis need kulud, mida ei ole teistel lastel, mida ei ole õnneks enamusel Eesti lastest. Tänaseks on 12 aastat möödunud ja toetus on samal tasemel, kuid kui mõtleme selle peale, mis on toimunud meie elus ja milline on olnud ka elukallituse tõus, siis on see muutus olnud hüppeline. Statistika ameti andmetel on vaadeldaval perioodil elukallidus tõusnud tervelt 47,1%. Ning see ongi meie eelnõu esitamise põhjus ning ebameeldiv tõdemus, et Vabariigi valitsus ei ole antud teemat lauale võtnud. Samas oleme me muidugi tegelenud ju väga oluliselt esimese ja teisele lapsele mõeldud igakuiste lapse toetuste tõstmisele. Me oleme tõstnud need mitmekordseks. 19 eurolt 50 eurole, mis järgmisel aastal tõuseb veel 60 eurole kuus ja kolmandale lapsele 20-kordseks 19-400. See on hea ja ma ei vaidlusta seda mitte üldse. Aga nüüd oleks ammu aeg astuda juba teadlikult ja niinimelt väga sihitatult abi vajavatele suunatud
toetuse tõusu poole, et anda sellises kõige haavatavamas olukorras olevatele peredele turvatunnet. Millisest numbritest me siis räägime? Eelmise aasta 1. jaanuari seisuga oli puuetega laste arv 12 896. Võrreldes 2009. aastaga on see arv loomulikult pea kahekordistunud. Siis oli neid lapsi 7368. Ning puuetega laste osakaal 0-17-aastastest Eesti laste hulgast on kasvanud 3%-lt 5,2%-le lastest. Eelmisel aastal maksti keskmise puudega lapse toetust täpselt 5000 lapsele. Ei ole ümmardatud summa, vaid ongi statistiliselt nii. Raske puudega 7164 ning sügava puudega lapse toetust 732 lapsele. Puudega laste arvu kasv tuleneb raske ja keskmise puudega laste arvelt. Sügava puudega laste arv õnneks ei ole väga märkimisväärselt kasvanud. Nii suure puudega laste arvu kasv tingib kahtlematult survet sotsiaalkaitsele ja kogu süsteemile läbi erinevate toetuste ja teenuste, aga see mõjutab veelgi enam ka nende kõigi 13 000 puudega lapse perede toimetulekut. Eelmisel aastal ja sellel aastal on läbi viidud kaks erinevat uuringut, mis käsitlevad puuetega laste perede toimetulekut. Esimene neist siis Sotsiaalministeeriumi tellitud turu-uuringute aktsiaselts koos Eesti rakendusuuringute keskusega Center viisid läbi uuringu puudega laste perede toimetulek ja vajaduste uuring, millest selgus, et puudega laste leibkondade hinnang enda majanduslikule toimetulekule on halvem kui kõikidel teistel lastega perekondadel Eestis keskmiselt. Kõikidest puudega laste leibkondadest tajub vaid 19-26%, et nad ei tule toime hõlpsasti. See tähendab, vaesusvastavuse variantid olid siis üpriski hõlpsasti, hõlpsalt ja väga hõlpsalt. Samas kõikide lastega perekondade hulgas on selliseid peresid, kes tulevad üpriski hõlpsalt toime 40-51%. Pea kõigi puudega laste vanemate hinnangul on leibkond puudega lapse tarbeks teinud spetsiaalseid kulutusi ning ühtegi kulu polnud vaid 2-3% puudega laste leibkondadest. On ju igati loogiline, et mida raskem on lapse puue, seda suuremad on ka otsesed ja kaudsed kulud lapse igapäevase elu, toimetuleku ja arengu tagamiseks. Uuringu järgi kulutavad pooled pered keskmise puudega lapse puhul tema erivajadusele kuus 48-159 eurot ja raske puude korral 60-219 eurot kuus. Pooltel leibkondadel jäävad sügava puudega laste kasvatamisel vajavinevad kulutused vahemikku 119-339 eurot kuus, aga võivad ulatuda ka 600 euroni. Sagedamini tehakse siis kulutusi ravimitele, vitamiinidele, toidulisanditele, aga enam kui pooltel juhtudel ka teeb leibkond kulutusi näiteks transportile ning ravi- ja rehabilitatsiooni teenustele. Samuti makstakse sellest rahast niinimetatud oma osalust erinevate sotsiaalteenuste tarbimiseks, näiteks isikliku abistaja puhul. See on kohalike omavalitsuste määrustes niimoodi sätestatud tihti peale. Kulusid abivahenditele on pooltel puudega laste leibkondasid. Suurimad kulutused on seotud aga loomulikult eritoiduga, ulatudes 80 euroni kuus, aga mõningatel juhtudel ka palju suuremate summadeni. Tegemist on seega üsna varieeruvate kuludega. Puuetega laste vanemad tegid oma uuringu lähtuvalt ministeeriumi tellitud uuringust ja tegid seda veel täpsemalt ning küsisid ka millistele vahenditele, millistele teenustele nad kulutavad. Ning sealt tulid summad veelgi suuremad, mis kuluvad igal perel. Mul on olemas ka osade perede kuupõhised väljavõtted, kus nad on pannud kirja püsikulud, igapäevased kulud, hajuvad kulud, tulevikukulud ja nii edasi. Ja need summad on tõesti, kui sellele peale vaadata, sellised, mis ajavad ahastuse ja panevad küsima, kuidas nad toime tulevad.
Sest sellest tulenevalt ongi puudega laste pered tihti peale palju suuremas vaesusriskis kui tavalisi terveid, õnneks terveid lapsi kasvatavad perekonnad. 2015. aastal oli suhtelise vaesuse määr kuni 18-aastaste elanike hulgast 18,5%, siis puuetega laste perede puhul küündis see 26%. Ma arvan, et see on piisavalt selleks esialgu, et selgitada, miks me seda muutsime. Käesoleva aasta 27. juulil saatis ka valitsus oma arvamuse eelnõu kohta, mis oli mitte toetav kui esitatud kujul. Kuid hea meel on seda vastust lugedes tõdeda, et Vabariigi valitsus mõistab olukorra trööstitust ja tõsidust ning peab teemaga tegelemist oluliseks. Kuid nende tingimustel ja nende ettekujutuse järgi. Ning loen ühe lause, et nad peavad oluliseks käsitleda küsimust puuetega inimestele toetuste maksmise reeglite ja sotsiaalteenuste korralduse tervikliku analüüsi koostamise käigus ja järgmiste riigieelarvete koostamise protsessis. Kuid lubage mul siin kohal lõpetuseks veel tuua üks oluline dokument, mis mängib antud eelnõu raamis väga olulist rolli. Tegemist on 21. juuli Vabariigi valitsuskabineti memorandumiga, mille järgi soovitakse anda kohalikele omavalitsustele täpsemalt nende toetusfondi kaudu riigi poolt üle terve rida ülesandeid koos rahastusega. Siin hulgas, nende kaheksa ülesande hulgas ka puuetega inimeste toetuste süsteem, mis tegi mind väga murelikuks, sest sellega soovitakse anda üle toetused järguliselt vahemikus 2021-2026 vastavalt sellele, kuidas puude otsused ja nende tähtajad lõpevad. Millise järelduse saab siit teha? Me tegeleme, ütleb valitsus, me tegeleme, me analüüsime ja me arutame. Me vaatame suurt pilti ja siis otsustame, miks puuetega laste arv on tõusnud, miks puuet määratakse liiga kirgekäeliselt ja nii edasi ja nii edasi. Neid põhjusi ja tegevusi, mida ma analüüsid, on tegelikult tohutult ja ma olen selle kõigega tegelikult nõus. Et seda kõike peabki tegema, iga vastutav ministeerium peabki analüüsima. Minu hirm on aga sellest analüüsist ja töögrupist kuuldes järjekordselt see, et on tegemist kõige klassikalisema viisiga mitte tegeleda konkreetselt ühe väikese ülesandega täna ja nüüd. Puuetega laste sotsiaaltoetust on vaja tõsta täna ja nüüd, mitte kunagi tulevikus aastal 2021, 2026 või veel hiljem, sest need pered on olemas täna, nüüd ja praegu. Nad elavad täna, võitlevad igapäevaselt oma ellujäämise nimel samamoodi täna. Ja neil ei ole aega oodata seda, millal kõik analüüsid saavad tehtud ja kõik töögrupid oma töö ära teinud ning kogu maailma paranduslikud ideed on juba peaaegu rakendavad igapäevaellu. Seega oleks vaja täna tõsta neid toetusi ja tegeleda samal ajal ka süsteemide analüüsimise ja parandamisega edasi. Aitäh! Aitäh, austatud Riigikogu liige Monika Aukõrnem, väga põhjaliku ettekande ja väga täpselt ajastatud kõnepikkusega. Aga teile on ka ridamisi küsimusi jätkuvalt. Arto Aas, palun. Aitäh, austatud ettekandja, tõepoolest hästi põhjalik ja tõsiselt võetav ettekanne. Ja aitäh, et te selle teemaga tegelete. On tõsine teema, puuetega laste kasvatamine on kindlasti vaimselt ja materiaalselt hästi raske ja päris selge, et see toetus on ajale jalgu jäänud. Ja väga tahaks seda eelnõud toetada, aga ma saan aru, et siin on kulude arvestamisel olnud mingi väike segadus, et äkki te täpsustate meile üle, et mis see muudatusettepanek maksaks. Aitäh. Aitäh küsimuse eest. Siin seletuskirjas, mis käsitleb maksumusi, on toodud eelnõu seletuskirjas on kuu maksumus, mis on siis täpsemalt võin ka selle numbri öelda, kui ma selle nüüd üles leian, milleks on selline natuke alla 1 miljoni euro, 981 000 eurot ümardatult. Et siin on ekslikult läinud sisse, nagu oleks tegemist aasta hindega, et see on tegelikult ühe kuu maksumus. Et see tuleb siis korrutada 12-ga. Aitäh küsimusest. Valdo Randpere, palun.
Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Mina ka kiidaks ette ja taha sinu ettekannet, väga hea ettekanne oli. Ja ettekanne oli nii hea, et sa peaaegu vastasid ära mu küsimuse, aga mitte päris. See, et valitsus nüüd sellega venitab ja ütleb, et nemad teevad oma analüüsi ja teie istuge seal Riigikogus paigal ja oodake, kui me oma targa otsusega tuleme. Kas see on sinu arvates selle valitsuse tüüpiline pausipoliitika või on neil just selle teema kohta mingi eriline tahtmatus praegu asja juurde asuda ja asja ära lahendada? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Kuna ma ei kuulu valitsusse, siis ma nende valitsuse sise ja hingeelu väga täpselt ei tea. Kui aga mõelda nüüd sellele, et tegemist on 12 aastase pikkuse perioodiga, siis ilmselt seda vastutust selle eest tuleb jagada päris mitmel valitsusel. Ehk siis ka meil oleks võinud seda ju muuta eelmisel aastal, aga tegelikult ka võib-olla 2010. aastal. Ja ma pigem ei otsikski nüüd siin niivõrd seda vastutajat või süüdlast. Küsimus on lihtsalt selles, et on olnud võib-olla teisi teemasid. On vaja olnud tõsta ka puuete või kõigi laste toetusi, mis olid samamoodi ju veel pikemal perioodil ajale jalgu jäänud. Ehk siis, ja kas tegemist on pausipoliitikaga? Ma võin sellega nõustuda, sest kui oleks see tahe, siis kindlasti oleks võimalik seda teha ka olnud varem juba, et ka eelmisel aastal või ka siis kas või seda, et järgmise aasta riigi eelarves oleks see olnud juba tõstetud. Aitäh! Olga Ivanova, palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud ettekandja! Samamoodi olen täiesti nõus, et see teie poolt tõstetud teema ja see sama eelne on vägagi asjakohane ja tõesti vajabki lahendamist. Aga seoses sellega mul tekis ka küsimus, et nagu te teate, et selline toetus on olemas nagu üksik vanema toetus, lapse toetus. Et me teame, et puudega laps peredest tihti peale jääbki ainult üks lapsevanem. Kahjuks nii see on. Et kas teil oli ka arutelul äkki sellest toetusest juttu? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Jah, statistika mingil määral toetab seda väidet, et kui perre sünnib puudega laps, siis on tegemist väga raske olukorraga, mis mõjub nii majanduslikult kui ennekõike psühholoogiliselt ja vaimselt peredele väga raskesti. Ja inimeste toimetuleku mehanismid rasketes olukordades on väga erinevad. Kes võtab ja hakkab võitlema, kes ei suuda võidelda. Ja nii mõnigi kord on, ja statistikat vaadates on tõesti puudega lapse peredes rohkem üksikvanemaga perekondi. See on tõsi, aga antud eelnõu raames me seda konkreetselt ei käsitlenud, vaid vaatasime, sest siin ei määra see rolli, kas on peres üks või kaks vanemat. Siin on küsimus puudega lapses ja toetust makstakse siis lapse eest, mitte selle eest, kas vanem kasvatab teda üksi või kahekesi. Aga kui see perekond on kasvatab, ema või isa kasvatab last üksinda, siis loomulikult peavad tulema appi teissugused meetmed, mis aitavad sellega toime tulla. Aitäh! Raivo Põldaru, palun! Aitäh, Rais, aseesimees! Hea ettekandja, väga asjaline ettekanne ja õige asja eest väljas. Ettekannetest kuulates tekis mul mõte ja küsimus sellest, et need on kulutused, mis aasta-aastalt ilmselt suurenevad. Ja. Aga küsimus selles, et mis siis huvitav lahti on? Kas sellele nagu on mõtteid olnud, et nagu väga imelik? Eesti ühiskond ongi siis väga haige, eks ole, sest meil on väga palju inimesi, kelle töövõime järjest väheneb mõningates Eesti piirkondades, lausa pooled inimesed ja nüüd lapsi sünnib järjest meil juurde, kes on tõsiste puuetega, et oskad sa arvata midagi sellest, sest selle koha pealt nagu vist uurimusi ei olnud, kuigi su ettekanne sisaldas väga palju uurimisi erinevaid, et mis siis lahti, et see arv selliselt kasvab, oskad arvata midagi, aitäh! Aitäh väga asjakohase õigustatud küsimuse eest. Jah, piiratud ettekande aja tingimustes ei olnud võimalik seda teemat käsitleda. Puuetega inimeste arv kasvab tõesti aasta-aastalt.
ja mitte ainult puuetega laste hulgas, aga ka tööealiste ja pensioniealiste inimeste hulgas. Kas Eestis on rohkem puudega inimesi kui näiteks Euroopa Liidus keskmiselt? Siis mitte väga palju. Jah, see number, protsent umbes 12-13% elanikkonnast, kellele on määratud puue, on suhteliselt siuke harjukeskmine, natuke üleval pool. Seega me ei ole võrreldes teiste riikidega väga haigemad või rohkem erivajadustega. Kuid need riikide statistikad ei ole võrreldavad tegelikult, sest igas riigis on see metoodika väga-väga erinev. Ja mille see teema, miks puudega lapsi on rohkem, see tuleneb mitmetest asjaoludest. Hindamise süsteemist, kas puuet saada on kerge või lihtne. Samamoodi see tuleneb sellest, et meie meditsiin areneb. Järjest rohkem ka võib-olla väga sügava puudega lapsi jääb ellu. Varem sündinud lapsi jääb ellu. Meil on paremad ravimid, meil on paremad oskused. Ja see tähendab seda, et meil ongi neid lapsi rohkem, mis tegelikult ühelt poolt on mure, aga teiselt poolt on ju see perekonnale suur rõõm, kui laps elab. Teiseks, ravimid. Meie rehabilitatsioonisüsteem, eks see kogu arenev maailm muudab seda. Ja teiselt, me oskame tänasel päeval ka võib-olla neid lapsi, nendele lastele määratakse puue, kelle kohta me võib-olla vanasti ütlesime, et need on lihtsalt laisad, halvasti kasvatatud, halvasti käituvad lapsed. Täna me ütleme juba, et nad on võib-olla mingid arenguhäirega või käitumisraskustega lapsed, mis põhjustab, millega määratakse puue. Ehk siis senin kaasaeg ja erinevate süsteemide muutus seda kindlasti ka suurendab. Aga neid ei saa öelda, et üks põhjus, miks see number suureneb, vaid see on kogu kompleks. Aitäh! Heidi Purga, palun. Aitäh, hea eesistuja, lugupeetud ettekandja. Tänan samuti väga huvitava ettekande eest. Te olete tõeline asjatundja sellel alal. Ma tahaksin küsida nende varieeruvate kulude kohta, mida te oma kõnes ka mainisite. Seal oli neid kolmes kategoorias tõstetud esile 48-159 eurot, 60-219 ja 119-339. Ma tahaksin teada, ehk siis palun täpsustage, kui suure osa ehk mitu eurot tegelikest kuludest nii keskmise puudega kui sügava puudega laste jaoks see seaduse muudatus kataks? See on väga aitäh küsimusest. See on keeruline päris vastata. Et kui palju ta katab tegelikest kuludest? Ja ma ei julge täna öelda või väita, et just see puude raskusaste, mis on määratud, on kõige määravam, kui palju pered kulutavad. See ei pruugi niimoodi üldse olla. Sellepärast, et see sõltub väga palju. Näiteks kas või elukohast. Toon ühe näite Pärnumalt, kus üks perekond, kes elab Pärnu linnast väljas, selles piirkonnas ei ole kätte saadav koduõendusteenus. Mis tähendab seda, et see laps, kes vajab regulaarselt uue kanüüli panemist erinevaid meditsiinilisi protseduure, siis ei tule koduõde talle koju, sest seal ei ole selles piirkonnas. Ta tellib regulaarselt Pärnust eraldi koduõe ja iga visiidi pealt maksab ta 25 eurot. No, selles mõttes, et tal ei pruugi, ilmselt on sellel lapsel, mitte ilmselt, sellel lapsel ongi raske puue. Ehk see läheks siis selle niinimelt tänases mõttes 80 eurose toetuse sisse. Et kui lapsel on vaja mingit eritoitu, näiteks mingit allergiate või veel hullem, kui ta on näiteks sonditoidul, siis sellisel juhul on summad väga suured. Aga tehaks kõige levinumad ikkagi on ravimid, abivahendid, oma osalus erinevate teenuste tarbimisel, kas või näiteks füsioteraapia oma osaluse katmiseks. Need on, ja muidugi tehakse kulutusi ka nagu spetsiaalsetele riietele ja erinevatele arendavatele, näiteks kas või last arendavatele vahenditele. Nii et ma ei oska seda päris täpselt öelda, puuetega laste vanemate uuringust tulid need summad suuremad kui riiklikust uuringust. Aitäh! Urve Tiidus, palun! Tähe, lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja! Väga argumenteeritud on, et miks on vaja seda puuetega laste toetust tõsta, väga head argumentid. Üks on niisugune
huvitav, mis jäi mulle silma siit. Ja see puudutab abivahendite eraldamise korda 2017. aastal, mis tõstis rendi hinna 10 korda. Et kuivõrd nüüd see tegelikult sotsiaaltoetuste tõus katab seda olukorda, et rendi hinna tõus on 10-kordne või lihtsalt ütleme, need välja rentijad saavad sellest kõige rohkem kasu, et lapsed võib-olla nii palju ei saagi ette? Aitäh! See tulenes, aitäh küsimuse eest. Abivahendite süsteemi on püütud aastate jooksul muuta paremaks, säästlikumaks nii inimesele kui riigile. Et minna selliselt omamiselt rentimisele. Et kui sa enam ei vaja abivahendit, sa viid selle näiteks tagasi, mitte ei osta välja. Mis on tõesti viinud ka olukorrani, kus see, et sa pead igal kuul hakkama maksma renti, võib summa summarum tähendada seda, et sa maksad rohkem, kui sa oleks selle ise välja ostnud. Mis tähendab seda, et kui sa soetad abivahendi ja oma osalus on 10% enamusel abivahenditel väikeste eranditega, siis sa maksad näiteks ühel korral ära selle abivahendi eest see 10%, näiteks 100 eurot kallimate puhul. On inimesel võimalik taodelda ka seda omaosaluse vähendamist näiteks 5%, küsida abi kohalikust omavalitsusest ja see summa ei tule väga suur. Kui aga see sama abivahendi maksumus nüüd jaotatakse kuude peale, selle kasutusperioodi peale, mis on võib olla 3-5 aastat, siis sa maksad selle sellest igal kuul renti, mis võib-olla ei ole väga suur, see võib olla 5 eurot, aga kui sa kõik need asjad kõik kokku lööd, siis see tuleb lõppkokkuvõttes inimesel. Võib tulla kallim. Mitte alati, aga see võib tulla kallim. Aitäh. Aivar Sõerd, palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud ettekandja. Ma kuulan seda arutelu ja ei jõua ära imestada mitte kuidagi, et see raha väärtus, mis oli aastal 2006, on ju tänasel päeval hoopis teissugune, vaadates tohutuid hinnatõuse, mis meil on tabanud ja järgmisel aastal ees seisavad, et kas valitsuse esindaja oma kirjas ka selgitas, et miks ikkagi järgmise aasta eelarves ei ole võimalik seda probleemi ära lahendada olukorras, kus riigi majandus on ikka viimase 10 aasta nagu parimas seisus ja kui eelarvet vaadata, siis ka raha loobitakse nii paremale kui vasakule. Küll Eesti Energiale 143 miljonit, küll 2,5 miljonit kingitakse Kreekale. Rahandusministeerium tellib piirikomandus uuringuid 10 kordi kallima hinnagu, kui konjunktuuriinstituut selle ära teeks. Et miks, kas valitsus oma kirjas ikkagi selgitas, miks järgmise aasta eelarves pole seda ära võimalik lahendada? Miks kunagi tulevikus on riigil rohkem rahalisi võimalusi? Aitäh küsimuse eest. Kui ma tutvusin Vabariigi valitsuse poolt esitatud seisukohaga, siis nad ütlevad seda, et puuetega laste ja perede toetamist nad peavad väga oluliseks ja seda ongi vaja teha. Aga see argument oli selline, et sotsiaalministeerium on ette valmistamas puuetega inimeste poliitika põhimõtete ning teenuste ja toetuste kaasajastamise muudatusettepanekuid. Ehk siis nad ei öelnud seda, et miks nad ei tee seda ja miks nad ei tee seda järgmisel aastal juba, vaid nad ütlesid, et nad vaatavad kogu süsteemi üle. Ja nagu ma juba ka ütlesin, on ka Vabariigi valitsuskabineti memorandumiskirjas, et tegelikult on selle taga ka see, et soovitakse anda tulevikus võib-olla üldse puuete määramine sellisel moel lõpetada ja anda see toetus üle kohalikele omavalitsustele. Ja ega ma muud ei oska öelda, sest ma ei näe ju kellegi teise sisse, vaid saan lugeda ainult Vabariigi valitsuse või tähendab sotsiaalministeeriumi vastust. Nad on öelnud selle, et nad on moodustanud töögrupi, kes seda hakkab ette valmistama. Sinna on kaasatud sihtgrupi esindajad, puuetega inimeste esindajad ja kõik võimalikud eksperdid ja nad plaanivad esialgsete ettepanekutega välja tulla valitsusele juba selle aasta lõpuks, et kuidas siis maksmise reegleid muuta ja kuhu üldse soovitakse minna. Nii et minu rohkem ei ole selgitada. Aitäh. Arno Sild, palun. Aitäh.
Lugupeetud ettekandja, mis sinu arvamus on sellest üleandmise plaanist omavalitsustele? Kas see peaks parandama olukorda selles lõigus või on siin ette näha juba ka mingeid karisid, et võiks jääda ikka see süsteem endiseks, et riiklikul tasemel juhitakse seda asja? Aitäh küsimuse eest! Iseenesest põhimõte subsidiaarsusest, et otsused tehakse inimesele võimalikult lähedasel oleval tasandil, ehk siis kohalikus omavalitsuses, on igati õigustatud ja tegelikult ka loogiline, sest kes teab inimest ikkagi paremini kui see kohalik omavalitsus. Ta saab seda hinnata, inimese vajadusi ja selle järgi otsustada, kas inimene vajab toetust või inimene vajab hoopis teenuseid. Samas, päris nii lihtne see ei ole ja päris kerge südamega ma sellesse teemasse ei suhtu. Sest siis juhtub see olukord, kus meil on täna umbes 80 erinevat korda, kuidas see toimub ja võib-olla tulevikus natuke vähem, kui kohalike omavalitsuste arv veel väheneb, aga on teatud asjad, mis võiksid ja peaksid jääma kõigile ühesuguseks. No, kas kui me räägime siin näiteks, see minu isiklik seisukoht, et kui me oleme valmis kõigile lastele maksma lapsetoetust ühtemoodi, universaalselt, siis antud puhul on laste arv päris väike. Ja selline riigipoolne tugi ilma selleta, et sa lähed kohaliku omavalitsusse ja pead jälle midagi hakkama tõestama, peaks jääma. Nii et ma olen natuke skeptiline selle muudatuse suhtes, olen selle suhtes natuke ettevaatlik ja pehmelt öeldes natuke murelik. Aitäh. Peep Aru, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Suhtun väga positiivselt sellesse eelnõusse ja igal juhul kavatsen toetada. Aga minu küsimus on selline, et kuulates nüüd teie juttu ka selles osas, et millised siis on arvamused Vabariigi valitsuse ja sotsiaalministeriumi poole pealt, ma küsin, kas oli komissioonis või eelnõu ettevalmistuse käigus juttu ka sellest, et kui läheks Vabariigi valitsuse plaani järgi, mis aastal siis need toetused tõuseks? Aitäh küsimuse eest! Ilmselt teaks seda vastust võib-olla nõid naistja. Mina ei tea, millal see tõuseks. Vaadates nüüd seda dokumenti ja vaadates seda Vabariigi valitsuskabineti memorandumit, siis ma arvan, et see ei tõuse. Sellepärast, et kui on seatud eesmärk anda see üle osaliselt, järguliselt juba kohalikele omavalitsustele siis, ja suunata see nende siis toetusreservi, siis on see juba iga järgmise kohaliku omavalitsuse otsustada, kuidas, kellele ja mis ulatuses seda maksma hakatakse. Nii et ma arvan, et riiklik toetus kui selline kaoks ära. Aitäh. Aivar Sõerd, palun. Kui ikkagi valitsusel tõsine plaan on lähiajal seda probleem lahendada, siis see peaks ju kajastuma kuidagi riigieelarve strateegias, mis on ikkagi aastateks ette tehtud, et muidugi Riigikogu liikmetel seal kogu eelarve dokumentatsioon on nii keeruliseks tänapäeval läinud, et seda ilma kõrvalise abita on raske mõista aru saada, aga ega te ei ole uurinud, et kas riigieelarve strateegias mõne järgmise aasta rea peal on vajalikud summad kirja pandud. Et te ei peagi kohe vastama, aga selle võiks äkki välja selgitada või äkki te teate? Aitäh. Ma tean seda, et järgmisel aastal seda ei ole, mis on meil täna eelarvena laua peal järgmise aasta riigile eelarve. 4 aasta strateegiat ma ei ole vaadanud, aga see on väga huvitav, kindlasti peaks seda vaatama. Kuid taaskord, kui ma tulen selle memorandumi juurde, kus on soov ja ettepanek, anda see üle järg 21. aastast, siis siit oleks loogiline järeldada, et seal ei ole neid suurendamise summasid. Ainult suurenemine selle võrra, mis on hinnanguline, mis võib eeldatavalt kasvada puuetega laste arv. Ehk siis arvust tulenev suurenemine, mitte summas suurenev suurendamine. Nii et eelarvestrateegiat ei ole vaadanud, aga kindlasti vaatan selle üle ja kui leian sealt midagi, siis annan teile ka teada. Aitäh! Helmut Allema, palun.
Aitäh, eesistuja ja kolleeg ettekandjana, et kahtlemata oled sa selle valdkonna üks kõvemaid eksperte nii siin saalis kui väljaspool saali, aga ma küsin sinu ühest vastusest, kus sa kahtlesid omavalitsuste rolli osas, selle suurendamise rolli osas, ja ma küsin hoopis nüüd niimoodi, et kas me ei peaks, omavalitsus on ka tegelikult ju riigi osa ja avaliku sektori osa, et kas me ei peaks ikkagi niimoodi suutma ette näha neid reegleid, et kõigil omavalitsustel on see ühtemoodi, aga omavalitsus ise otsustab, ja teine asja, et kas ei peaks olema Eestis sellised standardid, et terve hulk teenuseid, mitte ainult see puuetega last oma, vaid üldse sotsiaalteenused peaksid olema standardid niimoodi, et me igal pool Eestis saame ühtemoodi vähemalt selle miinimumi kätte. Aitäh, hea küsija. Teadupärast on meil omavalitsust autonoomsed oma otsustes ja riik ei saa väga palju neile ette kirjutada, kuidas ja mida nad teevad. Sotsiaalhoolekande seaduses on terve rida teenuseid, mis on kirjeldatud, mida kohalikud omavalitsused peale inimese hindamist peaksid osutama. Ehk need on just kui miinimumstandardid. Aga vaatamata sellele, iga omavalitsus täpsustab seaduses toodud oma määrustega. Ja seal tulebki, et see võib olla nii, mis on inimese jaoks väga hea. See pakub abi ja tuge. Ma ei taha öelda mitte ühegi moel, et kõik omavalitsused hakkavad nüüd kokku tõmbama puuetega inimeste või laste või teenuste osutamise pealt. Kindlasti mitte. Meil on olemas väga häid näiteid, mis on enamasti. Aga samas on meil ka näiteid, mille üle me võib-olla ei ole väga õnnelikud. Näiteks puutega lapse hooldaja toetuse maksmine või mõne muu teenuse osutamine, kus mõnikord pannakse sisse just kui süütuid, aga samal ajal oluliselt kitsendavaid klausleid. Ja mis puudutab standarditesse, siis ma olen teiega nõus, et tegelikult peaksid kõik lapsed, kõik inimesed, kes vajavad abi, saama ühtemoodi kvaliteetset teenust või toetust üle Eesti. Tänasel päeval sõltub see väga palju. Mina olen kasutanud siin sellist väljendid nagu postiindeksi loterii. Kuhu sa satud elama? Ja mis on täpselt selles omavalitsuses prioriteet number 1, 2 või 3? Ja selle, nii lihtsalt need, või keerulised need asjad tihti peale ongi. Aitäh. Austatud Riigikogu liige Monika Aukanem, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Palun kõnelema sotsiaalkomisjoni esimehe Helmen Küti. Austatud eesistuja, head ametikaaslased. Mina annan siis ülevaate sellest, mis sotsiaalkomisjon tegi, et esimeseks lugemiseks ette valmistuda eelnõu puuetega inimeste sotsiaaltoetuste seaduse muutmise seaduse eelnõu 663, just nimelt ette valmistamisel esimeseks lugemiseks. Meil oli see komisjoni päevakorras 22. oktoobril sotsiaalministeeriumi poolt osales ja oli kutsutud siis laste ja perede osakonna laste hoolekande poliitika juht Signe Riisalu. Ja Monika Haukanõmm tutvustas Vabaerakonna fraktsiooni algatatud eelnõu sama põhjalikult nii komisjonis, nagu ta tegi seda ka täna siin. Ja selle tõttu ma selle sisul enam ei peatuks, sest kõik said sellest väga põhjaliku ülevaate. Nüüd, mis olid komisjonis siis arutelud ja mida siis ka ministeeriumi poolt väga põhjalikult ette kandis Signe Riisalu? Kõigepealt uurisime ja küsisime, et kas ei olnud mõtte eelnõu koostamisel lahti siduda see protsendist. Ehk nii nagu kunagi lihtsalt meenutamiseks laste toetuste korral, mis oli seotud ka protsendiga, muudeti see numbriliseks ja siis selle tõus ausalt öelda toimus erinevalt ka sellest, kui ta oli seotud protsendiga, siis oli ta enam kui 10 aastat muutmata. Ja Monika Aukanõmm vastas, et seda kaaluti, aga siis oleks pidanud võtma tunduvalt rohkem muudatusi ette ja praegu hetkel oli see nende poolt pakutav nagu mitte lihtsam, aga kergemini rakendatav. Nüüd Signe Riisalu tõi välja selle, et see kavandatud kulu on siis 1 040 000 eurot. Täna me siin saalis kuulsime, et see on kuukulu, mitte aastakulu, sest tõepoolest eelnõus oli see aastakuluna kirjas. Ja samas tõi Signe Riisalu välja, et eelmisel aastal jäi kasutamata 2 000 000 eurot toetusfondi rahasid, mille eest oleks saanud raske ja sügava puudega lastele kohalikud omavalitsused teenuste ja ka kaudsete toetuste kaudu
anda abi. Just sellist abi, mida need konkreetsed lapsed tegelikult vajavad, sest laste vajadused on väga erinevad, kuigi puue võib olla sügav või raske määratud, aga need vajadus ja puudest tulenev vajadus on väga erinev, et ainult see puue, sügav puue ei pruugi öelda selle vajaduse suurust. Sotsiaalkomissionis mitte keegi ei kahtlend, et kulud sügava ja raske puudega lastele on suured ja toetus on ajale ka jalgu jäänud, aga Signe Riisalu tõi välja ka selle põhimõtte, et see, mida tegelikult kohalikes omavalitsustes vähe on või ei ole ja ka riigi poolt, need on teenused ja sobivad kohad nendele lastele ja et üksnes raha andmine aitab vähe. Ja suures plaanis oleks mõistlik arendada kohaliku tasandi tuge, mis täna puuetega lastele ja ka täisealiste kohta on vähene. Ja tutvustas ka seda, et valitsusse on minemas kaks kontseptsioonipaberit koos ajakavaga. Esimene neist puudutabki hoolduskoormust ja väga olulist raske ja sügava puudega lapsi ja osaliselt ka keskmise puudega lapsi määravalt, sest tegelikult kõik lapsed, kes vajavad hooldust, vajaksid selle läbi ka abi. Ja teine dokument puudutab erivajadustega inimeste teenuste ja toetuse kaasajastamist ja seal räägitakse ka dubleerivatest tegevustest riigis ja kohalikus omavalitsuses. Liina Kersna küsis, et kui 2 miljonit eurot jääb kohalikel omavalitsustel üle, siis noh, mis tegelikult takistab neid seda raha kasutamast? Ja Signe Riisalu selgitas, et omavalitsused on väga erinevad. Osades kasutatakse see raha nulli täiesti ära ja kasutatakse väga põhjendatult ära. Teistes ei kasutata, et ministeerium tegeleb sellega ja osades omavalitsustes ka need teenused, mida on inimestel just nimelt ka tegelikult sõltuvalt elukohast kätte saadavad, on vähesed. Nii et see on ka üks nende teemapaberite sisu, et analüüsida, miks nii on. Nüüd Monika Haukanõm tundis huvi, et millal siis need ettepanekud valitsusse jõuavad, millal võiks tulla muutused ja Signe Riisalu vastas, et käesoleva aasta novembris on siis esitada plaan, need valmivad ja esitada siis detsembris ka valitsusse. Ja tõenäoliselt oluline on siis järgmiste, ehk siis ka juba järgmise aasta, kui me räägime 2019 ja 2020 eelarve läbirääkimiste raamis, riigieelarve läbirääkimiste raamis seda siis kajastada, aga eelkõige vaadata tervikuna, mitte ainult raha laotamisena laiani. Jüri Jaanson uuris ka puude määramise, puudega laste arvu kohta, et kuidas see on ikkagi tõusnev ja siin ka Monika juba eelnevalt selgitas, poolest osaliselt on siin tegemist olukorraga, kus paremini diagnoositakse, paremini osatakse anda seletus ja muidugi ka puude määramiste korral ei saa jätta märkimata seda, et väga erinevates omavalitsustest määramiste arv on erinev. See ei sõltu alati laste arvus selles omavalitsuses. Et kuigi on olemas standardid ja on olemas hindamismetoodika, aga see on erinev. Ja Tiina Kangro leidis, et toetuse tõstmine on vajalik, kuid seda tuleb teha ikkagi ka nii, et see motiveeriks peresid lapse, et see ei motiveeriks peresid lapsele puuet määrama. Väga tihti on see lihtsalt abi ka majandusliku toimetuleku toetamiseks. Ja ta märkis, et võib-olla tuleks mõelda hoopis uue peretoetuste loomisele sügava liitpuude ja väga keerulise hooldusvajadusega lastele peredele. Et see on see sama, et mitte nagu jagada laiali kõigile, vaid just keskenduda nendele, kelle abivajadus on kõige suurem ja neid toetada kõige rohkem, ka rahaliselt, aga eelkõige ka teenustega, sest kui rahaline toetus üksi ei taga ka seda, et see laps vajalikud teenused saaks. Sotsiaalkomisjon tegi järgmised ettepanekud ja otsustas. Ettepanek võtta täiskogu päevakorda täna, 8. novembril, teha ettepanek esimene lugemine lõpetada, teha ettepanek määrata muudatusettepanekute tähtajaks 10 tööpäeva, määrata ettekandjaks komissioni esimees Helmen Kütt. Kõik otsused olid langetatud konsensusega. Aitäh! Austatud komissioni esimees, teile on ka küsimusi. Andras Erkel, palun! Aitäh, härra juhataja, austatud komissioni esimees. Et kummastav on siin nüüd eeskätt erinevate toetuste tasakaal, et üks tõuseb siin järsult mitu korda ja teine 12 aastat püsib paigal, mitte et need lapsetoetused valed oleksid kaugel sellest.
aga midagi on siiski ilmselt metoodiliselt sassis ja Monika Haukanõmm tegelikult seda probleemi ka päris põhjalikult oma ettekandes avas. Öelge nüüd palun, et kuidas sotsiaalkomisjon selle probleemiga kavatseb edasi minna? Et väga hea, et te seda eelnõu toetate, sellega tuleb edasi liikuda selleks, et see probleem lahendada. Aga kuidas nüüd ikkagi saavutada selline erinevate toetuste tasakaal, mida oleks edaspidi võimalik kas indekseerimisega või mingi sellise meetodiga ka pikas vaates tasakaalus hoida? Aitäh. Suur aitäh teile küsimuse eest, et ma olen selles mõttes hästi raskes rollis. Ma tahaks vastata väga põhjalikult ja sisuliselt. Täna ma esindan siin sotsiaalkomisjoni ja saan rääkida, ja ma jõuan oma jutus ka sinna, kui te lasete mul lõpuni rääkida, et jah, sotsiaalkomisjon tõepoolest arutas ja need arutelud ma üritsin ka siia tuua, mis puudutab, et erinevate toetuste erinev tõus ja toetuste tõus toimus ka sügava ja raske puudega lastele läbi lastetoetuse tõusu, aga see ei ole puudest tulenev toetuste tõus. Nii nagu lastetoetused tõisid üle 10 aasta muutumatuna, nii on need toetused ka kahjuks olnud liialt kaua muutmata. Ma oleksin ülekohtune, kui ma ütleksin, et puuetega inimeste osas ja just nimelt tagasi vaatega erinevatesse valitsustesse, et mitte midagi pole tehtud. Abivahendite hulk, need tingimused ja teenused, mis siiski on loodud, on kindlasti kergendanud nende inimeste elu, kellel on peres eriline laps. Mida sotsiaalkomisjon edasi teeb? Sotsiaalkomisjon teeb edasi seda, et ta jätkab arutelu. Nüüd ka selles valguses, kus see kulu ei ole enam mitte 1 miljon, millest me räägime nii nagu oli algses eelnõu tekstis, vaid nüüd see on 12 miljonit. Me jätkame arutelu, me kuuleme ära ka selle, millised on siis need ministeeriumi poolt tulnud analüüsidokumendid, sest meil sõltumata sellest, kas see eelnõu oleks tulnud, meil on sotsiaalkomisjoni plaanis erivajadustega laste ja nende perede teemaline arutelu ja uuringu tutvustus nagunii. Et siin on juba kasutatud ettekandja poolt väidet, et ei ole nõid nastja või selgelt nägija, mina ka mitte. Sellest, mis sotsiaalkomisjon teise lugemise ettevalmistamisel teeb ja teisele lugemisele tulles teeb, saan ma teile ette kanda sellel hetkel, kui ma siia tulen selle eelnõuga komisjoni poolt. Küll ma tahaks rääkida, mida ma ise sellest arvan, aga kahjuks pole täna see formaat, aga me võime peale istungit seda koridoris oma vahel teha. Aitäh. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea aseesimees, hea komisjoni esimees. Komisjonis arutasid, et omavalitsuste võimekus olemasolevaid ressursse jagada on väga erinev. Küll aga on ju toimunud haldusreform, mis peaks omavalitsusi ju nii-öelda pädevust ühtlustama. Kas olete arutanud või arutamas seda, et kuidas seda taset ikkagi ühtlustada, et tõenäoliselt nüüd osapoolte vähesus on konkreetsem 79 osapoolt, kõikidega ei olegi vaja ju öelda arutelu pidada. Kas on plaanis nendega nagu selles mõttes tööd teha, et lihtne uut süsteemi hakata looma teadmata, et võib-olla äkki vana saab ju ka tööle saada? Aitäh. Et selle eelnõu arutuse raames oli meil tõepoolest vaatuse all eelkõige erivajadustega ja puuetega lastele pakutavad teenused ja see, kuidas omavalitsused siis seda suudavad pakkuda. Ma võin etteruttavalt öelda, see meil tuleb veel teise lugemiseks ettevalmistamisel aruteluks. Täiendavalt ka ülevaade, sest sotsiaalministeeriumil on väga hea statistika kõikide omavalitsuste kohta. Kui palju teenuseid pakutakse, mis teenused need on ja uskuge, see ei ole alati mitte selles, et on suur omavalitsus, suudab rohkem ja väike ei suuda. Väga tihti on küsimus prioriteetides ja väga tihti on otsustajates. Kas nad saavad aru selle probleemiga ja ka sellest, et ma tahan tunnustada erivajadustega puuetega laste organisatsioone, kes oma hääle teevad kuuldavaks, kas läbi puuetega inimeste koja ja seda ka omavalitsuse tasandil, et kui on see surve ja see selgitus, et seda neid teenuseid on vaja, sest see, et omavalitsused liitusid, on täna veel see moment, kus paljud, mitte ainult lapsi puudutavad teenused, omaste hooldajate toetusi, erinevaid kättesaamise võimalusi, see alles on paika minemas. On täna ka Viljandi maakonna näitel, ma ei nimeta omavalitsust, aga liitunud omavalitsus, kus ongi veel, vaatamata, et nad on juba üks vald, kus ongi nendes endistes veel erinevate toetuste suuruse ja ka näiteks invatransporti või siis sotsiaaltransporti saamise võimalused, nad alles neid ühtlustavad. Et võib-olla on natukene vara öelda, et kõik
kas on halvasti või kõik on hästi, need on tegemisel ja nii nagu igas valdkonnas ka seal, nii otsustajate teadlikkus suureneb, aga ka seda teenust vajavate inimeste julgus ja enese eest selline seismine tugevneb. Ja kindlasti ma tahan öelda, et omavalitsused, neid ei saa ühtlustada niimoodi ja öelda, et nad ei taha teha. Seal tuleb vaadata seda ja tunnustada neid, kes on teinud. Me täna teame, et sotsiaalhoolekande seaduses olevat 13 sotsiaalteenust ei suuda ka kõik omavalitsused veel tagada. Et selle eelnõu raames me keskendume eelkõige erivajadustega lastele, me palume ministeeriumilt ka seda ülevaadet ja kahtemata me ei suhtu sellesse kergelt. Aitäh. Helmut Allema, palun. Tähe eesistuja. Hea kolleeg mitmel rindel, nüüd siin siis ettekandja ja sotsiaalkomisjoni esimehena. Et kui eelmine kord sai kogemus hinnat, sinu puhul on need just nimelt selle sotsiaalpoole korraldamise poole pealt nii reaalse ju tegija otsustajana, ametijuhina, omavalitsjuhina ja ka riigitasemel ministri kui nüüd komisjoni esimehena. Aga ja ma küsin nüüd teemast, millest siin ka eelnevas küsimuses ja sul ettekandes ka oli juttu, et kuidas, millal ja mis moel me saame nii erivajadustega lastel, aga üldse sotsiaalteenuste puhul tagada selle, et oleks riiklik vastutus ja ühesugune kord üle Eesti, et omavalitsused järgiksid seda korda ja tegelikult, et ikkagi kõigis omavalitsustes inimesed, kes seda vajavad, saaksid nii teenust kui toetusi. Ja lõpetan sellega, et noh, tegelikult ega ainult omavaliste pole probleem. Me ju eelmine aasta lahendasime siin riikliku probleemi, kus põhiseadust ei täidetud 16 aastat. Nii palju oli see võimalik peita ja siis alles ta tuli välja, et kuidas seda ja millal võiks siin arvata seda ühtlustamist teha ja koostööd teha. Aitäh. Aitäh. Et kui see sinu poolt esitatud küsimus, ma peaks nüüd ette ütlema selle, ma kindlasti ka vastan, aga peaks ütlema, et komisjonis täpselt sarnaselt seda ei käsitletud. Aga küll on erinevaid, kuidas siis öelda, lahendeid ja võimalusi selliste probleemide lahendamiseks. No me võime tuua lihtsa näite, et meil on praegu juba sotsiaalhoolekande seaduses 13 teenust, mis peaksid olema kätte saadavad sõltumata elukohast. Kui me nüüd vaatame tegelikult nende omavalitsuste, ehk siis nende 79 omavalitsuse osas, et kui palju siis neid suudetakse tagada, ja seal on ka miinimumnormid, need on sisse viidud, et kui palju siis suudetakse, siis jah, tõesti, on osad omavalitsused, kes pakuvad ühte või kahte, on osad, kes pakuvad 13 kohustuslikku, plus terve hulk veel erinevaid muid, mida omavalitsus saab alati juurde pakkuda. Nii nagu ka see, et riigi raha 2 miljonit, osad omavalitsused kasutasid selle korralikult ära, tahan öelda, et Viljandi linn kasutas nulli, väga hästi. Osad jätsid kasutamata. Miks? Mis oli see põhjus? Et need arutelud meil tulevad sotsiaalkomisjonis ka kindlasti lauale. Ma isiklikult ütlen, et jah, tõepoolest teatud asjad peaksid olema, on need siis toetused, mis ka täna on, et sõltumata elukohast, aga see täiendav, konkreetne abi, mida see inimene vajab, sest vaadake, meil on ka omavalitsuste poolt lastele määratud siis hooldajad, kes on lapsega kodus, hooldajatoetus väga erinev. Viljandi linnas on see näiteks lastekorral 140 eurot hooldajatoetus, aga on omavalitsusi, kus see on 50 eurot, kus see on 25 eurot, võib-olla on ka neid, kus on 80, et see on ka väga erinev. Ja ma ei saa öelda, et omavalitsustelt kõik need peaks riigile, riiki nagu kokku kuhjama ja riik peaks tegelema üle Eesti ainult sellega, et riik see tegelikult olemegi meie ja omavalitsuste tugendamine on ju mõte selles, et koha peal teatakse rohkem, millist abi see ema, pere, isa vajab. Et ta saaks ka tööle minna, näiteks on lapsehoiuteenuste taotluse voorud ja me jälle näeme, kuidas väga erinevad omavalitsused väga erinevalt seda taotlevad. Et selles mõttes selle eelnõu, noh, kuidas ma ütlen, üks tugevus on see, et ta jagab nagu kõikidele tulenevalt puude raskusastmes selle toetuse laiali, mis saadakse kätte igal pool, üle Eesti ühtemoodi. Nüüd küsimus, et kas selle raha eest see laps ja see pere saab just sellele lapsele vajaliku toetust ja teenust, noh, nüüd sõltuvalt elukohast. Ja kas ka toetuse hinn või selle teenuste hinnad selle läbi ei või tõusta, see on hoopis teine teema. Ja Tiina Kangro mõte, et võib-olla peaks just vaatama neid eriti sügava ja raske abivajadusega lapsi ja peresid eriliselt ja teiselt ja neile peaks olema spetsiifiline toetus, mis siis tagab need paljud, sest on lapsi, kellel näiteks on 5-6 abivahendit. Aga on lapsi,
ja sama raskusastme korral, kelle pole ühtegi abivahendit. Aitäh. Austatud sotsiaalkomisjoni esimees Helmen Kütt, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Avan läbirääkimised Reformierakonna fraktsiooni nimel Maris Lauri, palun. Hea istungi juhataja, head kolleegid. Reformierakonna fraktsioon toetab eelnõu. Ja ma isiklikult ütlen, et väga hea, et Monika selle teema tõstatas. Mina, kes ma ei ole väga palju sotsiaalteemadega tegelenud, ei teadnud seda. Ja mulle meeldib see eelnõu lähenemine sellepärast, et see on üks toetus, mis on oma loomult tegelikult vajadusega seotud. Et aidatakse neid, kel tõesti on abi vaja. Ja teiseks kindlasti see, et see toetuse suurus on jäänud nii pikalt seisma, et seda tuleks tõsta. Puuetega inimeste laste toetamine on kindlasti vajalik, kuid iga toetus peab olema läbimõeldud ja kaalutud, põhjendatud. Ja et abi saaksid just need, kellele on seda vaja, ja viisil, mis nende abivajadust ta vähendab. Ehk abi peaks olema selline, et me aitasime, aga abi saa ja ei saagi aru, et teda on aidatud. Vahel seda juhtub meil kahjuks. Komissionis oli arutelu ja me oleme ka fraktsioonis seda arutanud ja meil jäid mõned küsimused, mida te siin juba saalis tegelikult ka kuulsite, kui meie fraktsiooni liikmed, Reformierakonna fraktsiooni liikmed küsisid. Aga ma toon Monika andmetele juurde veel paar numbrit. Kui me vaatame laste arvu, kellel on puue aastast 2009 kuni 2017, siis sügava puudega laste arv on tegelikult vähenenud 10%, kui mu numbrit valed ei ole. Nüüd raske puudega laste arv on kasvanud 2/3 ja keskmise puudega laste arv 2,2 korda. Kindlasti on sellel olemas objektiivsed põhjused, aga nagu siit puldist on eelkõnelejad ka öelnud, et tundub, et siin on olemas ka subjektiivseid tegureid, mis seda laste arvu on suurendanud. Ehk mul on tunne, et me peaksime ikkagi sama aru, miks selline laste arv on kasvanud ja kui palju on selles tõesti paranenud diagnoosimisoskusi ja kui palju on sellist subjektiivset tegurit, mida ei tohiks selles asjas olla. Teine teema on see, et millist abi puudega laste vanemad reaalselt vajavad. Keegi ei väitle sellele vastu, et kui on lapsel puue, siis vanemal ja perel tekivad täiendavad kulutused, ka kulub rohkem aega, võib-olla väheneb võimalus tulu teenida. Ja küsimus on selles, et kuidas me neid aitame, kas piisab rahalisest abist, on vaja pakkuda mingid teenuseid, on vaja mingid vahendeid. Ja selle tõttu, kuna puuded on erinevad, siis ka abivajadused oma loomult on erinevad. Sentari analüüs, mida siin Monika ka osutas, näitab täitsa ootuspäraselt, et keskmise puudega lastel, vanematel on vajadused rahaliselt väiksemad. Ma osutan sellele, et see on siis vanemate hinnang sellele, mida nad sooviksid või läheb vaja, umbes 100 eurot. Raske puudega umbes 120 eurot ja sügava puude puhul ligi 200 eurot kuus. Ja need vajadused ka varieeruvad väga palju. Millised järeldusi võiks meie arvates teha on see, et me peaksime kindlasti kiiremas korras tõstma toetusi seal, kus seda on kõige rohkem vaja, ehk sügava puudega laste jaoks. Selle puhul meil ei teki mitte mingisugust küsimust, mitte mingisugust vastuväidet. Nüüd teiste puhul tekis meil ikkagi küsimus selles, et kuidas seda puuet jagatakse, kas need asjad on põhjendatud ja kas see tõstmine või toetuse, palun lisaaega.
Palun, 3 minutit lisaaega. Kas seda toetuse suurendamist on ilmtingimata vaja või kui palju on vaja, eks? Et järsku see raha tuleks osaliselt suunata mingite teenuste pakkumisele. Jah, on omavalitsusi, kes, ma ütleksin, vastutustundetult ei kasuta ära võimalusi, mis nendele antakse. Mul on sellest sügavalt kahju ja ma kinnitan oma kogemusega, oma muudest valdkondadest. Kõik oleneb omavalitsuse juhtide prioriteetidest. Ja sellest on kahju, et neid, keda tõesti tuleks aidata, nende puhul on mõned omavalitsuste juhtide süda külm. Võiks öelda lausa jäine. Nüüd kolmas asjaolu, mis selgus tegelikult peale seda, kui seda eelnõu oli komisjonis tutvustatud, puudutas siis seda eelnõu kulu. Ütleme ausalt, 1 miljon eelkõige arvestades seda, et me oleme järgmise aasta eelarvet koostamas, ei oleks ületamatu raskus, mitte kuskilt otsast. Nüüd, kui me teame, et see tegelik kulu võib olla üle 12 miljoni, siis meile tundub, et me peaksime tõesti sellele asjale sisse vaatama. Ja kui me ei suuda võib-olla koheselt saada ühele meelele selles, kas keskmise ja raskepuudega laste toetust tõsta, siis me kindlasti peaksime seda tegema sügava puudega laste puhul. Aga kokkuvõttes veel kord, Reformierakonna fraktsioon tootab seda eelnõu ja tahaks näha sellet kiiret ja edukat menetlust Riigikogus. Aitäh! Aitäh! Sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 663 esimene lugemine lõpetada. Esimene lugemine on lõpetatud. Ja määran eelnõule 663 muudatusettepanekut esitamise tähtajaks käesoleva aasta 22. november kell 17.15. Oleme tänase päevakorra esimese päevakorrapunkti menetluse lõpetanud. Teine päevakorrapunkt. Riigikogu liikmete Raivo Aegi, Ants Laaneotsa, Tarmo Kruusime, Priit Sibula, Maire Aunaste, Uno Kaskpeiti, Arno Silla, Raivo Põldaru, Henn Põlluaasa, Martin Helme, Andres Metsaja, Ain Lutsepa, Krista Aru, Artur Talviku, Enn Mere, Jaanus Karileidi, Dmitri Dmitrieve, Mart Helme, Madis Millingu, Meelis Mälbergi, Peep Aru, Toomas Väinaste, Helmut Tallema, Aivar Koka, Ardi Volmeri, Tiit Teriku, Anneli Otti, Märt Sultsi, Toomas Pauri, Enn Eesma, Valeri Korbi, Toomas Vitsuti, Külliki Kübarsepa ja Johannes Kerdi algatatud kaitseväeteenistuse seaduse rakendamise seaduse ning politsei- ja piirivalveseaduse muutmisseaduse eelnõu 667 esimene lugemine. Palun kõnelema Riigikogu liikme Raivo Aegi. Ja eesistuja, head kolleegid. Mäletatavasti kevadel me menetlesime siin seaduse eelnõu 447, mis kaotas ära siis eri pensionid nendele, kes 1. jaanuarist 2020 liituvad politseiteenistuse, kaitseväeteenistuse või prokuratuuriga. Ja selle seaduse eelnõu menetlemise käigus kerkis ka üles see sama küsimus nende kaitseväelaste ja politseametnike ja piirivalvurite suhtes, kes on saanud riigi poolt teatud mõttes ebaõiglase käitumise osaliseks just neile pensioni nii-öelda väljamaksete vähenemisega seoses siis 2009-2010 toimunud majanduskriisiga ja tollase siis pensionisüsteemist johtuvalt. 447 menetlemise käigus leppisime kokku, et võtame siis selle osa sealt välja, mis puudutab seda ajaloolise ebaõigluse likvideerimist, et saaks selle põhiideedega edasi minna ja leppisime kokku, et alustame siis uue eraldiseisva seaduseelnõu selle ebaõigluse likvideerimiseks.
Täna me siia olemegi jõudnud sellega. Ja täna selle esimesele lugemisele jõudis antud eelnõu siis kõigi nende Riigikogu liikmete tahte tulemusena, mida asja siin eesistuja ette luges, neid oli tervelt 34, aga kindlasti leidub siin saalis veel mõni inimene, kes tegelikult seda eelnõu tahab toetada ja saab seda siis väljendada edasise menetluse käigus. Tänane eelnõu 667 on oma vormilt suhteliselt lühikene, väike ja kompaktne, mahtudes ära ainult pooleteisel A4 leheküljele, aga oma sisult on kaitseväeteenistuse seaduse rakendamise seadus ning politsei- ja piirivalve seaduse muutmise seaduse eelnõu väga olulise märgilise tähendusega. Selle eelnõu edukas menetlemine taastab usu Eesti riigi õiglusse paljude nende politseiametnike, kaitseväelaste ja piirivalvurite südames, kes osalesid meie iseseisvuse taastamisel, trotsides võimalike ebameeldivusi ja repressioone, kui ajalugu ei oleks arenenud meile meelepärases suunas. Usun, et enamus siin saalis mäletab 90. aastate algusaastaid, kus riigis üritasid diktaati kehtestada organiseeritud kuritegelikud panded. Pea iga ettevõtluse valdkonda maksustas räkit. Olukord riigipiiril oli Vene poole sagedaste provokatsioonide tulemusena ülipingeline ja kaitsevägi oli tänasega võrreldes peavõitlusvõimet. Vaatamata sellele asusid paljud mehed ja naised oma riiki kaitsma ja korda jalule seadma. Täna riigi 100. juubeli aasta pidukõnedes kuuleme üsna sageli nende inimeste panuse tunnustamist, aga samas pensionipõlve materiaalses kindlustamises oleme paljudele neile liiga teinud. Antud seaduseelnõu algatajad soovivad selle olukorra parandada. Lähemalt eelnõu sisust. Sissejaatuseks peab meelde tuletama, et seoses alanud majanduskriisiga Vabariigi valitsus otsustas oma otsusega 1. juulil 2009 vähendada kogu avaliku sektori astmepalkasid 8%. Selle samu juurde käis lubadus peale masu lõppu varasem palgataset taastada. Ja võib vastata tõele iseenesest, et selline lubadus ei ole fikseeritud ühegi dokumendiga ega ametliku aktiga, kuid kommunikatiivselt see lubadus anti ja kes tollel ajal avalikus sektoris või töötasid või selle töö vastu huvi tundsid, peaksid seda lubadust mäletama. Kuid sellest samast 8%-lisest astmepalga vähendamisest johtusid ka need samad tagajärjed, millega me antud seaduseelnõus kokku puutume. Nimelt kaitseväeteenistuse seadus uus redaktsioon koos rakendusseadusega jõustus 1. aprillil 2013. Samal päeval kehtestati kaitseväele ka uued senisest keskmiselt 50% võrra suuremad palgad. Nüüd, kus riik oli 13 aastat varem kaitseväelastele annud lubaduse arvutada pension ümber koos palkade muutmisega, asendati senine süsteem siis pensionite indekseerimisega. Enne seadusmuudatust pensioneerunud kaitseväelaste pensioni indekseerimise baastasemeks jäeti aga 2009. aasta majanduskriisi tõttu vähendatud palgatase. See sama 8%, mis avalikus sektoris palgaastmed vähendati, vähendas ka automaatselt kaitseväelaste pensione, kuna need olid seotud palkadega ja palga vähenemisega automaatselt vähenes ka pension. Sama palgataseme alusel määratakse pension ka enne 1. aprilli 2013 lepinguliselt teenistusest vabastatud kaitseväelastele, kes olid küll omandanud pensioni saamiseks vajaliku staasi, kuid kellel polnud veel täitunud seadusega sätestatud vanust. Täpselt samasuguse olukorraga seisid silmitsega politseiametnikud, kes olid pensioneerunud enne 1. jaanuari 2010.
Teatavasti alates 1. jaanuarist jõustus politsei- ja piirivalve seadus ja moodustus uus ühendamet, kus ühe ameti katuse all alustasid tööd varasem politseiamet, piirivalveamet ja kodakondsusmigratsiooniamet. Enne 1. jaanuari 2010 pensioneerusid politseiametnikud politseiteenistuse seaduse sätete alusel. Ja sarnaselt kaitseväelastega oli ka siis politseiametnike palk seotud, pension seotud palgasüsteemiga ja nagu ma juba eelnevalt selgitasin, siis 8% palgaastme vähendamist vähendas ka nende pensioni. . 2010. aastal seoti aga pensionid lahti, politseipensionid lahti varasemast süsteemist ehk palgasõltuvusest ja samuti mindi üle indekseerimisele, pensionide indekseerimisele, nagu ta toimub üldise vanaduspensioni osas, pensionite indekseerimine. Samas 2010 ja 2011 indekseerimist ei toimunud ja alles siis 2012. aastal esimest korda pensioni indekseeriti koefitsiendiga 1,044. See aga tekitas olukorra, kus enne indekseerimisel üleminekut pensioneerunud politseiametnike pensionit indekseerimise lävend, ehk pensionise baas, jäi siis selle alandatud 8% palgamäärade alandamise tulemusel alandatud ka pensioni baasile. Ja ei hakka seda situatsiooni uuesti üle kirjeldama, aga täpselt analoogiline situatsioon tabas ka piirivalvureid, kes olid enne politsei- ja piirivalve seaduse jõustumist 1. jaanuar 2010 pensioneerunud ja kellele arvutati pension siis varasema piirivalveteenistuse seaduse alusel. Nii et kõiki neid kolme ametkonda, nii politseametnike, piirivalveametnike kui kaitseväeametnike sisuliselt tabas üks ja sama saatus tänu selle 2009. aastal vastu võetud otsusega, kus riigieelarve toestamiseks otsustati avaliku sektoris töötavate inimeste palgaastmeid vähendada 8% ja kuna sellel hetkel olid kõikidel loetletud ametite pensionid seotud palgaga, palgaastmestikuga, et kui palgaastmestik palk tõusis, ka pension tõusis, kui palk vähenes, pension vähenes, siis nendel selle sammu tulemusena pensionid vähenesid, aga teatud mõttes alatukäiguna sellel alandatud pensioni hetkel otsustati pensionid lahti siduda palgaastmestikust, sest peale masu ja palgad hakkasid uuesti tõusma, aga nendel enam see palgatõus pensionitõusule ei mõjunud, kuna oli vahepeal lahti seotud ja mindud üle indekseerimisel. Ja selle sama baasiks jäigi see madalam pension, nagu ma juba ennem siin selgitasin. Aga mis on oluline siin juures välja tuua veel üks asjaolu, et kui kaitseväelastel, politseinikitel ja piirivalvuritel seoses masuga nende pension vähenes, siis vanaduspension ehk pension teistes valdkondades ei vähenenud masuga seoses. Masu ajal said inimesed täpselt samasugusel kujul pensioni edasi, nagu nad olid saanud enne masu ja loomulikult, kui läks edasi indekseerimine, siis vastavalt indekseerimisel tõusis. Nii et ka siin on üks selline ebaõigluse aspekt või moment kogu selle protsessi juures selgelt olemas. Nii et tegelikult kokkuvõttes see ongi siis antud eelnõu sisu, see ajalooline, täna võib juba nimetada ajalooline, sest sellest on tõesti palju aastaid möödas see ebaõiglus taastada, õiglus jalule seada ja lõppkokkuvõttes palun kolleegidel eelnõu toetada, et me suudaksime lõpetada siis sellise situatsiooni, kus kunagi need mehed ja naised, kes tulihingeliselt asusid meie riiki taastama ja selle
seda kaitsma entusiastlikult esimestel taasloomise aastate järgselt, kes täna on pensioneerunud, kes tegelikult paljud on ka meie hulgast juba lahkunud, et see rusikas käsi sealt taskust välja tuleks ja ta enam ei oleks rusikas taskus ning kibestumus oma riigi suhtes ja otsuste suhtes enam edasi eksisteeriks, et me suudaksime selle olukorra lahendada. Aitäh! Aitäh, hea ettekandja! Teil on ka vähemalt üks küsimus. Külliki Kübarsepp, palun! Aitäh, hea aseesimees ja ettekandja! Tõete, komisjoni arutelu tulemusena ilmnes välja konflikt, nimelt valitsus ei toetanud eelnõu. Komisjon jälle arvas, et võiks probleemi lahendada. Mis sa arvad, mis sellest konfliktist edasi saab? On oht, et tänu sellele konfliktile jääb see eelnõu seisma või on ikkagi lootus, et eesmärk täidetakse? Aitäh. Noh, valitsus oli jah pelglikult vastu. Ega nad väga jõuliselt ei olnud, aga noh, põhimõtteliselt oli vastu ja noh, see argumentatsioon, selle vastuolemise argumentatsioon ei olnud ka otsene. Pigem nagu räägiti sellest, et võivad välja kujunada veel mingid grupid, veel mingisugused eluvaldkonnad, et kes ka tunnevad, et nendel on teatud mõttes nendega on ebaõigluselt käitud ja nad asuvad ka siis oma õigust taganõudma. Samas kui ma küsisin, et kes see siis võiks olla, siis toodi näide, et kohtunikud. Ma küsin, aga millal siis kohtunike nii-öelda see pensionisüsteem seoti lahti palgasüsteemist ja mindi üle indekseerimisele, siis vastus, kui ma õigesti mäletan, oli 2016 või oli 14. No selleks ajaks kindlasti oli taastatud see olukord, kus kohtunike palgad olid saavutanud vähemalt masueelse taseme, kui mitte kõrgema taseme. Nii et see on ilmselge. Et seal nagu see nagu vastuväide minu meelest ei pädenud. Teine argument, mis välja toodi, oli see, et aga ka 2000, peale 1. jaanuari 2010, kes vahetult pensioneerusid, et ka nendel selleks ajaks ei olnud taastunud ju need masueelsed palgad või need vähendatud palgad veel täielikult, et osadel võib-olla oli, osadel ei olnud. Siin on debatti koht ja peale esimest lugemist, et muudatusettepanekute aja jooksul võib ju neid teemased arutada, aga antud juhul on lähtutud sellest aspektist, et need, kes olid pensioneerunud enne uue seaduse vastuvõtmist, nemad ei saanud oma olukorra või situatsiooni muutmiseks enam midagi teha. Nemad olid fakti ees, ennem oli üks süsteem, pensionil olles tuli teine süsteem ja see oli neile ülemuslik. Nemad ei saanud enam otsust vastu võtta, et nad... Aga need, kes töötasid veel 1. jaanuaril 2010 antud ametites, neil oli võimalus ka edasi töötada ja oodata, millal siis valitsus oma lubaduse täidab ja uuesti need palgad siis taastab, mis olid enne masu. Ja noh, selge on ju see, et iga majanduskriis ükskord möödub ja tulevad head ajad ja noh, ka inimene, kes majandusest midagi ei tea, seda ameti teab, et see majandus on tsükliline. Ja paari aastane ootamine oleks kindlasti ennast tasunud ära edasi töötamine, et oma varasem palk taastada või veel isegi seda palgapositsiooni parandada ja minna siis pensionile juba oluliselt paremalt palgabaasilt ja sealt edasi liikuda selle indekseerimisega. Nii et need olid need põhilised argumentid, midagi muud ma tegelikult seal argumentatsioonist välja ei lugenudki. Ja noh, nii palju veel, et me oleme küll eelnõuga jah, seadnud eesmärgiks, et see jõustuks 1. jaanuar 2019, noh loomulikult tänaseks, kuna eelnõu me andsime ju Riigikogule üle meie kevade istungite perioodi lõpus, see oli lootus, et selle eelnõuga edasiliikumine toimub kiiremini ja oleks seda vajaminevat lisaressurssis võimalik olnud menetleda ka juba 2019. aasta riigieelarve menetlemise käigus. Noh, täna nüüd me siin saalis teame ju saame kõik aru, et ilmselgelt seda ei ole võimalik enam selle eelarve menetluse käigus teha, nii et ma arvan, et järgmine reaalne selline ülemineku etapp võiks siis olla 1. jaanuar 2020.
kui siin vahepeal ei tehta lihtsalt otsust, et kas reservist või leitakse mingid täiendavad võimalused, siis muidugi võib ka seda teha poole aasta pealt, aga kindlasti on see, oleks see võimalik teha alates 1. jaanuarist 2020 see süsteem rakendada ja need inimeste pensionid ümber vaadata, siis see on ka piisav aeg tegelikult ametkondadel teha need põhjalikumad ja täiendavad arvestused, mis selleks kes sinna alla kuuluvad, kuidas see süsteem välja töötada ja siis kui, nagu veel kord ütlesin, ka riigieelarves need vajalikud muudatused ära teha. Sest ma seda ei maininud, aga tänase seisuga see suurusjärk, mis võib olla vajalik selle eelnõu jõustumiseks, see rahaline suurusjärk on kuskil 2,5–3 miljonit, arvestades, et meie riigieelarve maht on üle 10 miljardi, siis tegelikult see täiendav lisavajadus 3 miljonit keskelt läbi, ta ei ole märkimisväärne või ületamatu, et riik ei suudaks seda otsust teha. Urve Tiidus, palun. Tähe, lugupeetud juhataja, lugupeetud Raivo Aeg. Mitte sageli kõla siin saalis sellised kenad kirjanduslikud kujundid, nagu teie siin ka täna kasutasite rusikas taskus. Ma küsin, et kas selle eelnõu tulemusel kasvab riigis õiglus, mida te tegelikult tõenäoliselt rohkem pidasite silmas kui reaalselt rusikas taskus? Jah, see oli piltlik kujund, aga me saame kõik aru, mida see tähendab. Ja mina, ma arvan, et ka mitmed siin saalis istujad inimesed võib-olla ees ja seljad, aga on kindlasti kohtunud ja vestelnud nende inimeste, kes kuuluvad nii-öelda selle seaduse eelnõu mõjuvalasse. Ja nad on väga varmad oma pettumust, kriitilisust ja sõikest kibestumist väljendab. Et tõepoolest tahaks, et meie endised kolleegid, keda me väga hindame, ei peaks käima piltlikult öeldes rusikas taskus ringi ja tõesti nad ütleksid, et jah, nüüd on riik käitunud meiega õiglaselt ja me oleme väga rahul selle otsusega, nii et see õiglus on tõesti jalule seotud siis. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja. Olles ise üks eelnõu algatajatest ja tulihingeline toetaja, küsin ma, et mis siis ikkagi juhtus, kus need takistused tekisid, et tõesti enne suve puhkust üle antud eelnõu siis nüüd jõuab alles esimesele lugemisele, kus tõesti on kartus, et see ei ole võimalik seda rakendada 1. jaanuarist. Aitäh. Jah, eks siin on komissionidel oma tööplaanid. Loomulikult, kuna ma ka ise olen õiguskomissioni liige ja selle eelnõu algataja, siis ma olen õiguskomissioni esimehega seda korduvalt rääkinud, aga ju siis on tööplaan või graafik olnud nii tihe, et ta ennem ei jõudnud, aga nüüd on seadusest tulenev tärmin on ette jõudnud 7 töönädala jooksul, peale eelnõu üleandmis peab ta esimese all lugemisel jõudma. Nüüd ta on siia jõudnud ja nüüd jääb ainult loota, et tõepoolest see edasiliikumine toimub ladusamalt, sellepärast, et tegelikkuses ju me näeme, et siin on selline erakondade ülene konsensus, tegelikult ju on olemas sellel eelnõu. Siin on kõigi 6 riigikogu fraktsiooni liikmed on seda eelnõu toetanud, sellele alla kirjutanud, selle algatamisel alla kirjutanud, nii et ma arvan, et kui me siin seda vähemalt koalitsioonierakonnad oma valitsusliikmetele seda seisukohta piisavalt hästi ja intensiivselt suudame selgitada, et täna ei ole see veel nii ajakriitiline see, et kus me ei jõuaks seda seaduseelnõud selle riigikogu koosseisuga ära menetleda. Helmen Kütt, palun. Suur aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud ettekandja. Et mul selline praktiline küsimus, et järsku oleks isegi alla kirjutanud, kui oleks näinud ja kuulnud, et selline eelnõu ringleb, ma pean ka seda väga õigeks põhimõtteks, aga teie kui üks algatajate esindaja ja täna siin ka kõneleja, et kas te olete teinud ka sellised toreda asja nagu riigieelarve teise lugemise menetlemise eel muudatus ettepaneku selle raha leidmiseks? Aitäh.
Ja ma ei ole seda teinud sellepärast, et seaduseelnõu on alles esimesel lugemisel. Ja no, minu meelest on teises suhtes ka ennatlik teha riigieelarve menetlemisel eelnõu muudatusi, kui meil ei ole veel olemas seadust, millele tugineda. Et see oleks ikkagi, no, nagu ma ütlen, et kuna me kevadel selle andsime selle menetlusse üle riigikogule, et kui see protsess oleks toiminud maksimaalse kiirusega, siis kindlasti oleks võimalik olnud et see eelnõu vastu võtta ja ka teha riigieelarve muudatusettepanekud selle menetlemise käigus, et jah, riigieelarve strateegia käigus seda kindlasti ei oleks jõudnud teha, aga nagu ma ütlesin, et tegemist ei ole nii kolossaalse summa, kui me räägime siin suurusjärgus 3 miljonit aastas lisavajadusest, et noh, selles suurusjärgus riigieelarve muudatusi on ka selle menetlemise käigus võimalik teha, need ei pea ilmtingimata kajastuma kindlasti riigieelarve strateegias. Austatud ettekandja, Riigikogu liige Raivo Aeg, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Palun kõnelema õiguskomisjoni aseesimehe Uno Kaskpeiti. Härra eesistuja, lugupeetud kolleegid, annan ülevaate õiguskomisjoni tööst sellest istungist. Istung toimus esmaspäeval 22. oktoobril. Ja istungist võtsid osa siis Jaanus Karilaid, Uno Kaskpeit, Hardi Volmer, Külliki Kübarsepp, Mati Raidma, Olga Ivanova, Raivo Aeg, Toomas Paur, Toomas Vitsut, Urve Tiidus ja Vilja Toomast. Kutsutud oli siis Sotsiaalministeeriumi sotsiaalkindlustuse osakonna spetsialist Mare Jõeorg ja õigusosakonna õigusnõunik Susanna Jurs, Kaitseministeeriumi kaitseväeteenistuse osakonna juhataja asetäitja Major Toomas Hunt ja Siseministeeriumi personaalipoliitika osakonna õigusnõunik Svetlana Meister, Rahandusministeeriumi riigihalluse ja avaliku teenistuse osakonna nõunik Kaidi Meristo. Ja Raivo Aeja seda ettekannet ma ei hakka kordama, siin ta rääkis palju põhjalikumalt veel sellel teemal. Ja muidugi viimase selle, mis ma üks öelda, et jah, see ta on kuskil 2,5 miljoni euro ümber kuni 3 miljonit aastas. Ja see on vähenev suurus, sest muudatuse sihtrühma puhul on tegemist eakate inimestega. Mati Raidma viitas õiguspärase ootuse põhimõttele ja küsis, et kas kõnealuste muudatuste jõustudes makstakse puudutatud isikutele vahepeal vähem makstud pensioniga tekkinud vahe kinni. Raivo Aeg vastas sellele küsimusele eitavalt. Mati Raidma küsis, kas selle eelnõu jõustumisel saavad puudutatud isikud õiguspärase ootuse põhimõttest tulenevalt vähem makstud pensioniga tekkinud vahet kohtus hageda. Raivo Aeja vastus oli eitav. Siseministeeriumi personaalipoliitika osakonna nõunik Svetlana Meister sõnas, et eelnõu algatajad on teinud ettepaneku viia kaitseväelaste ja politseiametnike pensionimäärad vastavusse palgamääradega, mis kehtisid enne 2009. aasta palgamäärade vähendamist, kuid siseministeeriumi hinnangul on puudutatud isikuteks ka need politseinikud, kes pensioneerisid pärast 2010. aastat. Raivo Aeg möönis, et eelnõu nii öelda raamistik tuleks kindlalt ära määrata ja tema hinnangul tuleks see piiritleda nende politseiametnikega, kes olid pensioneerunud enne indekseerimisele üleminekut, ehk enne 2010. aastat ja nende kaitseväelastega, kes olid pensioneerunud enne 1. aprilli 2013. Sotsiaalministeeriumi õigusosakonna õigusnõunik Susanna Jurs selgitas, et
Peamine põhjus seisneb asjaolus, et pensionite ümberarvutamise küsimus on läbi arutatud kõikides kohtuastmetes. Kohtumenetluse käigus on Riigikohus jätnud mõlema sihtgruppi suhtes põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse algatamata, sest pidas tekita kehtivat korda põhiseadusele vastavaks. Samuti ei ole eelnõuga taotletatavate muudatuste tarvis riigieelarves rahalisi vahendid ette nähtud. Külki Kübarsepp viitas, et Vabariigi valitsuse arvamuses ja kõnealuse eelnõu kohta on teatud kalkulatsioonid, mida seaduse mõju võiks kaitseeelarvele tuua, siiski tehtud. Ta küsis, et millel need põhinevad. Sotsiaalministeeriumist Mare Jõeorg vastas, et see on ühe muudatuse osas, aga muudatus, mis puudutab neid kaitseväelasi, kellel oli teenistusaega pikendatud, üle sätestatud piirvanuse, nende osas ei ole kusagil arvestusi tehtud. Kaitseministeeriumi kaitseväeteenistuse osakonna juhataja asetäitja major Toomas Unt selgitas, et muudatuste jaoks puudub eraldi rahaline kate ja ei saa lubada olukorda, et eelnõus sätestatud pensionite suurendamine toimuks tänase ja tulevaste tegevväelaste palgafondi arvelt. Rahandusministeeriumi riigihalduse ja avaliku teenistuse osakonna nõunik Kaido Meristo märkis, et on lahtine, kus tuleb rahastus planeeritava muudatuse tarbeks. Ja sellega diskussioon lõppes. Komisjonis otsustati ettepanek võtta täiskogu päevakorda täna konsensus, teha ettepanek esimene lugemine lõpetada, poolt 9, vastu ei olnud kedagi, erapooletuid 2. Teha ettepanek määrata muudatusettepanekute tähtajaks 22. november kell 16, konsensus, ja määrata ettekandjaks mind Uno Kaskpeiti, konsensus. Tänan tähelepanu eest. Aitäh! Teil on ka vähemalt üks küsimus. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud komisjoni poolne ettekandja. Teie ülevaatest jäi mulle kõrva, et peaaegu kõikide ministeeriumide esindajad, ametnikud olid sellele seaduseelnõule vastu. Kas te komisjonis omavahel siis ka arutasite, et noh, kuidas sellist vastuseisu põhjendada, kuidas seda ületada ja kuidas lõpetada asi nii, et tulemus oleks ikkagi positiivne, sest selle eesmärk on ju tegelikult tõesti sellise õigluse jalule seadmine, vähemalt selles küsimuses. Aitäh! Ja seda ütles Raivo Aeg juba, et kõik, või kinnitas ka Raivo Aeg, et kõik ministeeriumite esindajad olid nagu vastu. Me ei arutanudki seda rohkem, sest ei ole mõtet arutada inimestega, kes on vastu sellele põhimõtteliselt. Ja ma olen kindel, et on võimalik teha kas leida vahendid või siis alates 20. aasta 1. jaanuarist see kehtestada. Aitäh! Aitäh! Austatud õiguskomisjoni aseesimees, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh! Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovijaid ei ole, sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjoni ettepanek eelnõu 667 SE esimene lugemine lõpetada. Esimene lugemine on lõpetatud. Määran eelnõule 667 SE muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleva aasta 22. novembri kell 16:00. Head kolleegid, head külalised, sellega on neljapäevane päevakord lõppenud. Ilusat päeva teile!